ai nupi doctor chiên nghe mà cái khùng má này chuồng người chiên nghe Hey, Bema. Papa, kay daw ragi. Hey, long này. Namadu, doctor đã phục hồi kia đây. Hey, long này. Papa, kay chatino. Namadu doctor đã phục hồi kia đây. Doctor ra chi nè. Ako'y mamado, ang ang nupi masak pazabang puwe. Lo, no. School na tro. Tali hey. Si school sinadro. Skiro no. Kanam kay tong mote. Langan mo yam no. Phana dana mo. Hai. Kay ru tu. Okay, ngo. Bro, sai pham jala je. Yam langan no. Mi class no ni langan no. Tumen leo. 시상한 때 나게 또 스토미는 들려고 들어가. 거의 강대. As, nangdi yam nungai mani ne. Yonjuan ba, sasu saba. Gari ju nukti ano no sen thauba. Nang nungai bse lera maroi ba. Kai de no da. Bro ai mayam gi pot wat na ba chen ba da. Potha ba sang de. Haigum dana bro ai khun se pokhai bi mayam lera madi ai se ngahana Masih sia jawe thora dong ne. polisi bro. School jimi thola dine. Apa bo. As, era bro. School ne na class tawi ju gangde tong ju gangde. Mai ro ju mana bu di. Oza ju lak sula mo. Sidabu khoi kai kai doino. Khoi jai je moi mana. School jimi thola de apa bo ro me. Chumi bro. Noi khoina tawri sha. Isa ge ana aseng bangak tan. Sidabu kana ki ru do. Oi yari mai. Se. As Sibu Zaraba, Maliam se wall se noilo or dong. Kanang ano? Ato ta kato ino. As. Mapaan to? Pamuya dro. Sila kato ino. School camp ni kang dro. To. No. To. Just lo bro. Noini sila kato ro mino. Sara ko'y wan tawag ito ba ne? Hayang kay di mili mapamda wan taw ya de ko. Lo sangas lo. To. Ngasi din eh. Itaw na saning thangni haba mo kay to. Ay loim butho dam. Lu si to kokpiro ito. Ado ito. Lu kok pai bse. Afaba fataba haiba masu lei ko ito. Ado ayo begidi yarabani to. Atopa kanada hairadi kanasu yaroi. Itaw. Ay sune. Lu kokpagi afa fatado. Punamak khange. Adubu. Madu khallaba matungdane. Aina lu ko asena loribase. Ado ito. Horen luisi koklaga. Itaw gi loina binagati horen amu sarok labadi. Kare. Kanagi loina bi. Ha. Kanagi loina bi no ba. Ai nu bi nga kanam nete. Loi sigre. Makhoi si bagine. Ai lu ko gen hai base. Yemune. Icha nu ba tan mata. Nu bi nga to hum su chile. Adu gi suma takta. Hanak pola ka dor be icha du sune. Adu su nu pa ora ka trana wakhan se yam nungai zarura bane. Adu bo. Handak polei ba cha du su. Nupi hoina pole. Nate. Sidabu kari da no ba ina nungai dor se. Ai tasik na sining labani to. Ko se kana de to. To. Tawna I'm sorry di ichana pi pokpoi wa ore. Kana gumba imungda nupi yaudaba imungda di ichana pi am khak pokpoda lai gumna su lapna rin to. Taning di to. Nangi se lu ko ki hadibra. Ha. Natra kana wathi wa soi ngang ki hadibro. Lu su ko thogane. Wakhal ji khar yang ring ge to bane. Atu di nate. Nang na mo da mai nu si thoi da ngang si la di. Ai chan khro ro. Ha. E to. Chat khar ye nei. Adu na ti to.
세 야르세 파모세. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯥꯒꯦꯁꯦ. 이따 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯇꯧ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ. ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ IAS ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎ, ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ. ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ. 야래 있다. 낭기 와도 다니들이. 너무 내가 루 곡들수 야이. 아, 민원도 곡 저루래게. 세. 낭기 비 사가 칠래. 더러 세. 자, 가요. 커요. 나대네 또. 세. 나이 더러. 군이도. 낭기 저 뭐입니다. 나대네 또. 나이 군이도. 낭네 돈 거호로 낭. ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯣꯕ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯂꯨꯁꯨ ꯀꯣꯑꯦ. ꯆꯤꯆꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯁꯤꯕꯗꯐꯥꯎꯕ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯇꯕꯩꯅꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯑꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. 이마 이파 시보다 뭐 이제 루곡도 미네. 아잉아 시 이거야. 에이 라이 낭소이네 와라왜. 아잉아 이자 누밤도 밤뭐 누빙악도 머리 보에 누밤도 시여로나. 아이 안 뺀데. Baba nang gungguan ID kanino? Right down! Ay, saan talaite? Nubi nga. Roy, sigaray! ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ. 아이스 나와로데. 아이 누비 nga 로이 시가ray. 로이 시바이네. 아이 ngasi luko ise. ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥꯅꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ. ꯐꯩ. ꯅꯪꯅ 우닝다바 낭내 레닝다바 이코이세 나마학막두다 후자도나 시가니 라오 이자사 ngasi디 후닥두나 시가니 ngasi디 후닥가니 에이 동루네 타도 하베네 타도 타도 Mama! Kaitaragi! 에이 Mama! 에잉비 Mama! 에잉비 Mama! Kaitaragi! 에이 라레 에잉비 에이 라레 ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯋꯦꯕ? Lilika. ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯀꯧꯋꯦ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ? Charae. ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ. ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯎꯋꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯇ ꯀꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯕ. ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ. 네네 ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤꯀꯣ. ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ. ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦꯕ. ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ.
ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯅꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯅꯪ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯣꯀꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯟꯗꯣ ꯗꯗꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯗꯗꯥ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯁꯦ ꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯖꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯁꯦꯜ ꯑꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯛꯇꯣꯏꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯗꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯍꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯟꯅꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅꯔꯛꯇꯦꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯗ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯁ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯖꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯌꯥꯝ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯕꯤꯈꯨꯋꯣ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯛꯑꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏ, ꯑꯣꯖꯥ. ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯧ ꯂꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯕ꯭ꯔꯣꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯅꯁꯦ ꯄꯣꯠꯀ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ 이붕어 농래 이제 와암다 하이기다나 ꯁꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ 이붕어 ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯍꯜꯂꯗꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦꯗꯣ 이네네ꯗ나 아한 ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯁꯦꯀꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯎꯏꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯣꯛꯑꯣꯅꯦ 이붕어 이몽도ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯨꯅꯦ ꯆꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ 농래 나나우 누피네나 ꯑꯃ ꯂꯩꯏꯁꯤꯁꯨ 나하니도 마나네 레카이 꽂catcat다는 둑 요리니나 떠위셔 레카이 ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯐꯖꯕꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯕꯛ 인강 ꯁꯨꯅꯣꯝꯗꯅ 이몽ꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅꯦꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯏꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯧꯗꯥ ꯊꯥꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯍꯟꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯒꯅꯦ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ 미기 맞아도 박항니네 와 얌나라까니고 하이엔 아이나 하이세 라는데 라우누고 농레이 ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯎꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ
ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ ꯁꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯊꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯅ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯀꯥ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯑꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦ 이마! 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 제 징렘비서 이거는 폰 헥 떠우래봐. 다다가서 파우 폰은드러버 칸데. 아스! 에이 얌 딸리다고. 에이 얌 딸리. 시 토크네세 이마디는 하나 강음내봐. 이마네 나하나 강음내봐. 아이. 칸데. 이마! 너희 파나바 떠고. 에이 얌 딸리고. 어이, 그리노. 그이노 나맘 자나 컷나드는 와리 샤이드디야. 하. 에이 따비야다바 와리는 헤이. करी वरी इन्होंने चाथोई केदरोबा हंगो नचानु पिदने रे हंगो हायुने करी लेरी के हायुने खोमोदना खोमो नोय पाउंदे लोय हायरोदना हायुने करी नोमता हायुने बाबू चे 징렘비도 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯗꯗꯥꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ 바바나네 로이너목 바나나 버신가니 그슈와루누고 야래 아이디네 징림이기 마망다 시베 야로이고 아이 시베 야로 하이신 야드라가디네 아이네 하영막 마기 머낙단 짝거네봐 아이 짝거네봐 아이 코니 마마는 거리기누 능 아득한 핑두 거리기누 잉나 땀나 칸나를 노래 까이도록에 야디 능 잡비 야디 영어이 하이행세 아이 짝게 아이네 잘라가네 करी नोइबो वारीदो आई फजना खंगदोरके यादी नंग चकनुको नंग फिंगमली होय मुई पाबुंग चटपदने नतोमता हरकप यारोइको मासु याव पोरकदमनी अदुगने माई मपोमसे म्यामदो अदुसु लोय पोरकदमनी हाइसि नुंगाई गिदितको या आईना फनब सिलगे हारेदना करीनुनी लाओ 아이나 떠럼 뭐 해봐 타박디 떠럼데 뭔 마카드기 센노 가라이데 탐게봐 하 뭔 마카드기 센노 가라이데 탐게 이제 안강다 두마이나 도비노 하이바 까이노 이베마 두마이 떠고노데 안강제 이뭉시다 짱바데기냐 후란진 디기 타박세 하이베암 행갈래 뭔 마카드 탐만 바센도 라이나 하우래 후란 하우래 안강다 파자파자나 하이비우바 까이노 파자파자나 하이바보 나짜 좀더 너희가네 온천하러 와리 샤나바세 에이 하이나 데다 ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥ ꯆꯨꯝꯗꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ 이베마 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯅ ꯙꯨꯛ ꯌꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯟꯅꯥꯝꯇꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯏꯟꯅꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯝꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯟꯆꯅꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯇꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥ 라디나다 보이도 까이기노 엄마 करीनो सिनमो हाइरमिदुना हा करी हाइरमिनो हाइबा
이마 ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯗꯨꯛ ꯁꯥꯅꯕ 이마ꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ. 마기 ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯇꯝꯕꯤꯌꯦ. ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ 이제 ꯆꯨꯝꯗꯦ. 마 하이름이봐. 마, 암상 아이코네. 니 아이 주먹만이네. 이마다나 사 하이wen다 왜 농 마이저로. 시와 돌아도지 이몽시도 농 소인 돌아가니나. 시도 독신 농 이몽시도 돌아가니나 산 아이로. 하. 시 나이 주먹만이네. 농시 시때는 우나지 꿰랭랭이야 본티네 이마. 까이노 낭낭이도. 이마는 농 대기와 그런 것부터 다 위기게. 하. 까이 낭낭이도 까이. 대원도 언제를 싸가는 네 이마. 안강진지 깡각각한테나 이마지네 이몽시다 이 와는 거 딱이브로. 우시디까지 차야세. 아이 가야 돌린 따르면이네. 하. 낭기 나신 티바 누구부터 떠오르 마. 마민 우다 망강지 꼴부부잖아 더욱 잘래. 안강지는 까이 우도래 까이 강도래. 마 통을 함대 강대. 아이 형 뭐라고 해. 따방함들 해. 마. 아이 형 뭐라고 해 꼬이마. 까리노 봐. 아이 형 뭐라고 해. 까리노 해봐. 아이 형 뭐라고 해. 아이 마네 뭐라고 해. 낭낭이도 아이 따방함들. 아이 형 뭐라고 해. 뭐라고 해. 아이 놈이 낭낭이도. 윤맘제 레카이 맴 라가 뭐 이자들이 해야 되네 이마. 요 도모가 까이 좀 짝가세. 그래. 용 가세 어이나 망할라세. 용만세 마이 타도 마삭하세. 열어봐. 너도 열어봐 하요. 낭낭. 마세 얌 파타바 앙앙네. 마세 얌 파타바 앙앙네. 이몽어세 까이나 마친 방앙네 마세. 낭 까야 하이람이고 아이나 낭. One morning, as Humpy walked to school, she met a giraffe. The giraffe walked, big glasses, 앙앙래 and 딱박갈라리. hat. 아이네 가시네. 콘동 얌 차고 이거. 그러게. A book in his hand. He smiled and said, Good morning. 아이네네. 윰다 미 탐금시 하버네. Haldi looked up and 낭기레 동아다 도코. 미나 앙이사 이제 따산나드리네나. 탕나바시다나 마우마 누빠 라이타비 아마 라이리샤. 아시지가 낭나 농시나 탐미바. 오장암바세. 아시지가 수루수루 나이나다나. 마짜 아마 라이리샤. 틴똑까 틴잔가. 라이까이 맴스 낭앙나리샤 아이디네 호텔 팜바가 암땅 암드레. 오장 안만하고 그러게네. 마디 무북 제일 안 파면네. 파니에 얌 파바도나네. 카라레르디 윰시다네. 옥타비 탐메나 두칸 가세. 로이나 마이 타도크라니. 시품나 막세. 낭나 돈바 강해다나. 낭나 돈 망악다. 오장암 바세. 짠나바 투나 하이고. 낭나 하이방 암드레다나. 아이나 하이니. 오자. 에, 오자. 장로 라오. 라오 펌체. 그대로 여자. 이때 무슨 이유 부시다 샤오샤오는 뭐가 엄떠해. 그래서 레이티다. 나때 이마기부. 오자. ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯞ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯕꯤꯒꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯎꯅꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ A book in his hand and Haldi she lived ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯄꯥꯡꯁꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ 시다네바 아이나 콜동세 뻑뻑 짜이지 아 이모아 아이 그럼다 한개 봐. 그래 바보. 이랭번 하이스쿨 하이시. 이랭번 하이스쿨데 시 크라 잘라 레레. 아두 스쿨데네 아이나 오자 오이세. 아두디 아이수 오장엄버도 망도 우나기나 락버리데. 솜 오장엄버기 아이 마이 마파니. 바봉. 오장엄버도 ngasi 마 타박 레이다 리프 로토크레. 카이샬리바 마디. 오장엄버나 레이바 이뭉도
ꯑꯩꯒꯤꯗꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯪꯉ ꯆꯥ ꯊꯛꯎꯁꯤꯅ ꯍꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯛꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥ ꯊꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ Kaka ngasi di chatre. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯆꯠꯄꯅꯦ ꯕꯦꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯣ Lilika kawi. ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯕ ꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯂꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯅꯕꯅꯦꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯔ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ Mama pabong hasi kanano. ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯧ Pupu atudi ay ki asabot layraktro. Ayma. ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯀꯩꯝ ꯈꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯐꯪꯉꯤ ꯁꯦꯀꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯣꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯗꯔꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯃꯤꯗꯨꯗ ꯌꯣꯟꯁꯜꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥ ꯅꯨꯡꯒ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯧ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯁꯦꯜꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯌꯥꯎꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯃꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯂꯧꯍꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦ
Ratina, Lilika. Ratina, nang chatlam mo. Pasong na sabot laibing nito. Maramo kapa bitaw. Lilika di kakagala agi ko. Lilika la. Basok ka sa no. Basok ko ko'y pubilo ni. Basong laibing nito. Basok tuwe be pamumar mo Basok tuwe be side amot papain na. Basok amot balok tuwe ko. Masuk TV. Masuk TV. Masuk TV. Masuk TV. Baba sauna ye. Baba sawai sanadi. Basong sa tubi sanado. Amot pa pa ilok tok pa. Maramo Basok tubi. Maramo amot pa pa ili sa tubi side. Awi sas. Awi. Hakan ho. Awi sa tubi. Awi. Oza, aigi nupido wadi khara yam ngamani adu nang yamunadi khallunugo ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯍꯥꯟꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯁꯧꯒꯠꯈꯤꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯣ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯤꯒꯩꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩ ꯁꯅꯥ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯃꯣꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯋꯤ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯆꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯌꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯠꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯇꯩꯃ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ 이마! 이마! 그이는 건 아무도 굶드시고 전! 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 Dada, laabo. 라에 마 호이디 까지게 Imadi luhongwa am jakhibane. 바붕디 할라바 Pabungdi mathakta laigibne. Dada, ngai khone iche chinglembido aingonda phone hek tawre. Dada ga paw amta fauna dramale. Amta fauna biyo. 아두 와리 콘산스 바봉 ꯆꯂꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤ ꯒꯥꯏꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯄꯤꯅꯔꯣꯡꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯔꯤꯅꯣ 바봉 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ 마는 가 미 멤도 라 ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯃꯥꯕꯨ
ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯦ. 이자 나에나. ой 바보, 아이는 하이드로 이자 할라까네나. 헤이, 나기나 비노런디 보람 나트로. 하, 보람 나트라바. 세, 하유세. 이마는 갈리시 까리노바. 이마는 미기 매음도 들라 아가미도 까리노바. 미나 이건데 까리 간도리게 봐 이마. 아이가 마이쇼 게임 띠인데. 헤, 낭나 모두다 나오드나. 낭 용스다 할라까니 칸다바 나트로. 이마. 까올까노. 낭 아이건데 이마 까올까노. 나마 아이기 타자바 뽕나 망한바 낭보 아이기 자로. 그리노 너희 들으시 뭐? 너희는 간부와 같은 아줌마네 러리시 까리기노. 하. 너희는 간부와드나 짜나가더니 하이버 시부 짜나부야 뭐하러? ꯑꯩ ꯃꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯃꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ? 오자. 오자. 오자세 한낙 댄스 얌 레베동 또이 cây nuôi tôi lấy cái 오자. cái số tôi thuộc lấy tiền đâu oza. ai có thể share tàu ya da bro oza. 오자. class of level 시대 단다 좀 봐만. 파리오 자두디 ai head ki thabak khara lai bani amta loisilukhi oza. 호이 파리네 또디. Hey. 나 이몽 쉽게 들어오면. 누파리 또 이몽 주는 그 도는 당시다. 릴리카 라이크 따오브네. 농당시 나처제 ngang lại tới mấy tầm chỉ lấy tôi mông này. Ha. Nang nang quay liliga di school tin doctor khá tao. Ha. Nai mong gì mà tiếng cái bằng sinh nang nang. Nang gas cái lọc sinh nang nang. Adumai lan kan kum sita. Ha. Nang kun gì đâu rồi là con tra quay mong gì mà tiếng bằng lại na. Ha. Ai ngay con nè. Nang nang quay liliga di kun gì xin đấy tôi là cái nang na blind school đó thay này hay nang na. Ha. Masih lam yam henduri ne. Thang nào đây làm đấy mong yok sila. Hip chelu lao ne. U này lấy chuyện là cả. Thang thuộc ba. Cái gì nó. Mà thu mà nó khăng đây hòa giống ta thì mong này. Ai mà. Ai mau. Ai yum đây lấy cho bo. Karino nang nangangi do. Ha. Nang nang jala ka ngangi do karino hai ba. Isam cham na angang ase nungdang orasu lai ta an bani ne. Kai no ngang lai ta ko de. Ha, nungdang yen ta de ngang lai ta ko matam lai toi mong ne. Nang na pangang na ngangi do karino. Oja sin na tar ka karini hai do no me. Ai na ne ro. Kai no I wam ta de kai no na. Ai thu ga mai tha ro se. Tha do o. Yum je mai tha do o. Tha do o ne nang nang ma ka tha do o ne. Lilika, mama sila resa nga si. Mama. Sige, tam na kau. Mamay managtal heo ko. Oza salu gige. Oza. Oza. Kainom tayo ba? Oza na di aikoy mating yang pangbi. Adubo laikay sinangang nariba mayamse. Oza zu kangamni. Hayengway oza gi mayam soklakani. 오자기 마이 속보다 코주 농아이티 라나디 로비노 ngasidagi lilika기 틴독 틴진 떠보세 ngasidagi lepiro Kesu kalunada mabung amana machanda mating pangbu kari kaigene ichal sidi lilikaga mama ka tan khalo atai kanam tagi khalono Oza
ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯃ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯂꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛ ꯍꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦꯕ ꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯒꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯅ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯄꯥꯎꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ Chatoy, mama lale. Mama rin chatoy na puba do. Lale. Mama, kau kanu. Lana di lobino. Ngasidagi Lilikagi tindok tinzin tawbase. Ngasidagi lepiro. दा नंग लिलिकाई वाबिबिदो आइसु खंगी अदुबु ममासे नहाने अदुगी मथक्ता मपुरे पेसु लेट्रबि नंग तोइना पुनबदो आइदि पुलहनिंगदे कौ कचलो ओजा आदि जिते मन नत्रा माने नतै मनने कइदा ओजानो Mana kita berapa begini? Maya maya udah sini biro. Ay ma polis tak pujar lagi. Ay maya mission. Sana tu. Janggino hai ba. Asina mayam na pharaga maru ko iba masam ka iba nupaje. Ai gi sana hurama gi khanga ba. Ai gi sana hurama nupaje bo. Nang na sokan gi to sibu kari gino. Nang na sana do kai thamu ge ba. Hotel da thama ba sana khanga ba. Hotel da. Adu di nang cheksin da bi na. Asiu polis ta sinabana pharoita. Kamai tok sige. Sana do natai ma gi ni ha. Oh, itay ma sana do ai bijaragi. Mayam se itay manam taina biyo ba. Yangoi. Oza ngambana ne. Isubu blind school da thamge hairise. Yadaba ni ko. Thamhangadaba ni. Laikai na ngange gai ngangjasanu. Ima leirisini. Khangedana. Chalo. Imungune thabak loisanjaru lo chalo. Hoi ma. Mama. Masih amta imung de pusan biyo. Kari daure. Ha. Kari daure ge haiba. Mama. Mayamna pharaga samkak lermani ma. Khara su phubira mal. Tauni haiba. Imung asigi phanana ba silakpadi kaida unung da su tauraroi haiba. Imung asigi mangna na badani ma tauriba. Ai khoi gi ima yase. Mai shot na ba thabak tani ba mana tauri se. Kona ngangnar siba mama. Ngai khoi yaroi. Phamo sida. Phamo.
ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯠꯂꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ 하요 고모 이네 nang matung nang tau kita hayo nang Ima, se. Nang ngai khao ai nang wa to ki ngai khao Ima, yar. Nang na khoi ki imong ase imai ase thamam laitre ne nang na Lai kai mama ngasi dai khoi bu siu hai bro ha ai khoi se siu hai brai ba Yago Nang na bu khwai da ki phatre na khalli bo ja se Masina nang ki no thwai kalak panatra Hayo Na thwai kalak panatra ba La le hayo Oza da ne se Mama Oza da ne Ani mama La le na khoromo Ngai khao Hayo Oza da khoromo Nang Oza da khoromo ka khoromo ro dra nang Nang khoromo dra nang 세 호글로 세 호글로 이문 정신아 정신아 Ima. Mapuy bungo. Nanay na tari ba to sa Cebu karino ikangdre. Ima. Imagi bungo. Ima mo sulok sindiro. Ima. 오자. ꯑꯩꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯃꯤꯡꯃꯁꯨ ꯀꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯤꯂꯤꯀꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯇꯝꯍꯟꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯧꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ Nang sida kadoino ba? Aina school yawrabani. Sidane aina na handiki Quran ba phage na ngai pa kuirabane ba. Nangau ima. Oh mapa sabe ibungo. Mapa saba haiba bu karino. Ai khoi gi ju kairo le kai pali ni. Taning di ise. Aina na han muksul aga adok phajana hairama ba potu bo. Tap nam tangau mi le kai taraga.
ngasi suni isa se nanak to suru suru ne salaga thambiri se kari gino ba isi hoina luhong doi gine ngai duna le ba isa nu pa ne ba se ai khoi de kari su khan de be ma ibungo se isam jam na loina bani ne hey ika khang de ba hogolo jasilo hogolo ha bane ima tap tap na ngang na biu ba lekai na loina ta ba tare oh ibe mara nung dam bi haisa ngasi di loi le rame dana ibe ma ai gi sa nu pa se pakhang ni mau nanga na chale bi nanga ne koi chat chat min na do ima di ke pam di ne ba ima na ngai du kai no mi na tar kai khanu no ba ima hey mi ta ne mi nang tu mi leo wa ma kha tar ka do nahan su ne nangi nanne box di la ga ai na hairama bane kari gi no ba nang na pakhang ma ga koi chat chat min na ri ba bo ha nangi nu pa du su positive oira ga sei khi ba kari no ba nang na khali se ha ai noi ga loi ne ning de ne ibema kari su khang ja da ba ima wo sida nang na thari ba khon du kari no ha lei gi dra ba gi chanu pa do nang na pan na ngang du bo kari gi no ha ba yare wa ma khata bi ra no chai de ne loi chala se ise hey 자세 아이 왕타오 자세 이마 아이랄래 오사가 이가 가림도 마리레나 디마 아이기 마라이박 티라미 타이방기 앙안바 마삭 우바 팡드라미 이찬우비세 오자나 루나 눅시나 또비바 kaktani ima 시대에나 캠타 마리레나 디에 이마 이전 놈들미나 하이세 아주마 와풍 악드네 말렘 시다 레리바 또다 따라바 싱이 마팅 방마시고 이마 케암라르게 이마 이마나 나사바 아속 야나 타자비드레세 까리기노 이마나 타자나바 나사케도 하이브노 이마 마마 kaino nang torise ha nangi nachaasina asuk yamna thamoi singna haibasibu nangna suyam thajadrisi karigino si thogane sein ahana khangabani hey nanga sai chachibdo karigumam thone edna ai natung inara laibani kagabra kariru nuna khali wakalchibu hey ngasi dagi ai icha nungdam bise ai gi hek puksaba icha ningon makni haina khalabani ne ngasi dagi ai gi icha ningol ani surabani ne moi babu aina ai gi icha bu achauba phamnai ba mo ohening lu ba ai se ai asuk pikpat thamoi palangani ai ba se ai hamla le moi babu ai hamla le
ine ngasi di lilika do isa yam phajana sakre ta bu su ke yam nungai isu do mathan na ngai ra mani amta lok cho chalu ne Hoi ma. Mama, kuli lika di siya mayram eh. kai dawre oja ngana la ona it bai bijagraga thenga ade hoi ja kai no thengai duna Oza, ay yada tawbane. Tabak khara sin tawbane. matam khuding makta isu gi damakta ni haradi ojana mangjin thabirami aduga isu gi nungai ra banumit asida ojana thengbira ibabu kari thabak leibagino Ima, lana khanbigano. Dadase ima hoida han haidabagi wane. Mase UPSC exam khallabane. Aduna hayengse magi interview gi damakta Delhi je satpa tare. Adugi go chen naringai da kitang thengdokre. Lilika gi damakta khallaga lakta ya den laini. Hojik sung chatladabane. Hayengse chatladabani na. Oza. Oza na lebi ki ba dress ya. Ngasi lilika na sepada yam phajai. 아이게 이수기 본시기 자이수 오이비람바 와자나 삿크라바데 아이게 이수기 자이수디 까나나 오이비 하우니 와자 Nongdambi, lilika silok salo. Bema, Mama mama oza na chika chatoy no. Oza, ako'y imana thase yam phajai. Ay yam uningi. Kaidobagi jatpa phangmoy no. Hayongway ne, larik kanna paraga ne, chakadaba ko. Oza adudi ay larikan na tamgi ko. Lilika, nang school sida layraga ne, larik kanna tamu ko. Nang nathalibak sa ningay habado, larik kanna tamaga chakadam ni ko. Oza. Oza chaluki ke ko. Oza. Ozana akoigi amambabu mangal hapirami. Ozana tawba thaba khudingma mai pakpa oibiyo. Nachanna sida yena kaisu piba ngamjade. Nongdambi, akoina su nangonda hairudaba mayam ama haigre. Nang waroganu ko. Oza, adudi ay larikan na tamgi ko. Thalibak chatpa phangnaba. Oza! Oza!
ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯎꯠꯂꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯇꯞꯊꯧ ꯌꯥꯗꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯆꯥꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ